Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما यकीनन Allah और उसके फरिश्ते şüphesiz Allah ve onun melekleri Resulullah'a rahmet वो gönderirler. लोगों जो ईमान लाए हो Ey inananlar, siz de kendisine salavat okuyunuz ve selam gönderiniz. Bu ayet açıklıyor. Yüce Allah kendi Resulüne kendi rahmetini gönderir. Onun melekleri dahi Hz. Resulullah'a dua okurlar, kendisi için rahmet isterler. Durum böyleyken değişik hilelerle ve yollara başvurarak bu Yüce Peygamber'e sallallahu aleyhi ve sellem'in ilerlemesini mani olmaya yahut azaltmaya çalışıyorlar. Onlar asla başarıya ulaşamazlar. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e çirkin suçlamalar yaparak kendisini hedef tutarak zannederler ki biz başarıya ulaşacağız. Onlar Ahmeklerin cennetinde karıyorlar. Onların bu antrikaları ve çabaları Allah-u Teala'nın bu yüce peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem asla hiçbir zarar veremezler. Bu gaye için Yüce Allah kendisini göndermiştir. Ve onu elde etmek Allah-u Teala'nın lütfuyla olmaya devam edecek. Ve bu çağda bu gayeyi elde etmek için Yüce Allah kendi gerçek aşığını göndererek İslamiyet'in güzel talimatını ilerlemenin yeni kapılarını açmıştır. Kısacası Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ki kendisini Yüce Allah her zaman ve her kavim için peygamber olarak göndermiştir. Onun yardımını
yardım malzemelerini Allah-u Teala kendi rahmetiyle ve lütfuyla kendisi yapmaktadır. Hz. Resulullah'ın muhalifleri ne daha önce başarıya ulaştılar ne de şimdi başarıya ulaşacaklar. Bu Allah-u Teala'nın kararıdır. Onun için gerçek Müslüman buna asla aldırış etmemeli ki İslamiyet'te yahut Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in makamı dünyalık bir çabası kendisine zarar verebilir. Evet, Hz. Allah gerçek Müslümana bir görev vermiştir. O da şudur ki Allah-u Teala nasıl ve onun melekleri nasıl bu yüce peygamberin makamını yükseltmeye kendisine rahmet gönderiyorlarsa siz de görevinizi yaparak Allah-u Teala'nın bu sevgili, kamil, mükemmel ve son peygambere sonsuz salat ve selam gönderiniz. Gerçek görev budur her bir Müslümanın. Bu peygamberin işini ilerletmeye çalışanların arasına girerek yüce Allah ve onun meleklerinin onların arkasında yürüyerek biz Resulullah'a sayısız selam göndereceğiz. Geçen günlerde Fransa'da bazı olaylar oldu ve Müslüman olarak adlandırılan bir gazetenin bürosuna saldırarak 12 kişi öldürdüler. Onun hakkında kısa zikir yaparak ben geçen cuma hutbemde Ahmedilere, cemaat üyelerine salavat okumalarını dikkatlerini çekmiştim. Adam öldürmekle İslamiyet zafere ulaşamaz. Aksine Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e salat okumakla biz kendi görevimizde başarıya ulaşabileceğiz. Ayrıca ben şundan da bahsetmiştim, üzüntümden ki bu saldırı neticesinde yanlış tepki yapılabilir. Ve bunlardan zaten bu bekleniyordu. Kötü tepki göstererek, yanlış tepki göstererek bunlar tekrar karikatürler yayınladılar. Onlar bizim için bize eziyet veren oldu. Ve her gerçek Müslüman için üzüntü sebebi olmalıydı. Bunun faydası ne oldu bu terörizmin? 2-3 sene önce dahi bunlar kötü bir işte bulundular bu gazete sahipleri. Müslümanlar tekrar bunu ortaya çıkardılar. Bu gazete eskiden ne yapıyorsa bunun üzerine batılı dünyalık birçok lideri bunun üzerine büyük tepki gösterdiler ve onu reddettiler. Ve birçok hükümet dedi ki biz asla kendi gazetelerimize izin vermeyeceğiz. Ancak geçen haftanın olayından sonra birçok zahirde akıl sahibi kimseler ve liderler, sorumlu liderler dahi bu behude gazeteye yardım edeceğini ilan ettiler. Ve değişik yerlerden birkaç milyon dolar olarak yardım aldılar bu gazete. Bu gazetenin gazete 60 bin sayıda yayınlanıyordu ve deniliyordu ki belki sona ermek üzeredir, ölmek üzeredir. Sona ermek üzeredir ve sona erecektir pek yakında.
Müslüman olarak adlandırılanların yanlış tepkisi bunun yayımını 5 milyondan daha fazla ulaştırdılar. Bir gün içinde, bir hafta içinde. Ve şimdi bazı tahmin edenler diyorlar ki belki bu gazete 10-12 sene daha fazla yaşayabilecek ve eskiden daha 6 ay belki yaşayamazdı. Şimdi bu tepki dünyanın birçok ülkesinde yalnız İslamiyet'in talimatının yanlış düşüncesini ortaya koymakla kalmayıp aksine ölen düşmanının diriltmesinin karakterini de rolünü de oynadılar. Keşke Müslüman kuruluşlar ki İslamiyet adı altında zulüm ederler onlar anlasınlar. İslamiyet'in sevgi talimatı daha hızlı bir şekilde dünya insanlarını İslamiyet'e çekebilir. İslam dini nasıl sabır ve havsalayı öğretiyorsa başka hiçbir din ona asla karşı duramaz, mukabele edemez. Bu dünyalı maddi insanlar öyle insanlardır ki onların din gözleri kapalıdır. Onlar Allah-u Teala'nın peygamberleri bir yana bizzat kendileri Allah-u Teala ile alay etmekten dahi vazgeçmezler. Bu cahillerin ameli üzerine eğer bizim tarafımızdan dahi cahilane bir tepki olursa o zaman bunlar inata girerek daha da cehalete girecekler. Onun için Allah-u Teala der ki bunlara ilişeceğinize bunlardan iraz ediniz ve ayrılınız bunlardan. Uzak durunuz. Yalnız onların meclisinde oturmak yahut onların evetlerine evet demek günah değildir. Yahut insana günahkar yapmaz. Aksine yanlış iş yapanlara böyle bir şekilde tepki gösterilirse ve cevap verilirse ve onlar tekrar cevaben Allah-u Teala'yı istihza ederlerse ve ona kötü derlerse, söverlerse yahut Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hakkında uygun olmayan kelimeler kullanırlarsa yahut hangi şekilde olursa olsun tepki gösterirlerse o zaman biz aramızdan bunu yapanlar bu günaha katılanlar olacaklardır. Onun için gerçek bir Müslümanın bundan uzak durması lazım. Bir Müslüman bundan uzak durmalı. Muameleyi Allah'a bırakmamız gerekir. Allah-u Teala aynısını söylemiştir. Bana geri geleceksiniz. O zaman ben onların çirkin işlerinin cezasını ben vereceğim. Herkes sonunda Allah'a geri dönecek. O zaman Allah kendilerine söyleyecektir. Onlar ne yapıyorlardı? Bugünlerde düşman İslamiyet aleyhinde kılıç kullanacağına öyle çirkin yollara başvurarak İslami talimatın ve Resulullah'a zarar vermek ister. Allah-u Teala şunu diyerek Allah-u Teala ve onun melekleri Peygamber'e sallallahu aleyhi ve sellem'e rahmet gönderirler. Bunu diyerek usulü bir şey ileri sürmüştür. Bu hareketler Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in makamını asla zarar veremezler. Sizin göreviniz bu boş işlere gireceğinize, cehalet ile cevap vereceğinize Hz. Resulullah'a salavat okumak ve selam göndermektir. Bir Müslümanın görevi budur. Bunun hakkını veriniz. O zaman siz göreviniz yapmış oldunuz sanki. Zikrettiğim gibi bu beyhude dergi aleyhinde olan insanlar bu saldırıdan sonra onlardan birçok lehine dönüştüler.
ki bu serbest düşüncesine herkes sahiptir. Fakat buna rağmen öyle akıllı insanlar dahi vardır, insaflı. Onlar arasında ki bu derginin Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hakkında behude düşüncelerini sevmediler. Tiksindiler ve tiksinerek onların görevlilerini sorumlu tuttular. Mesela bu dergi adı Charlie Hebdo'dur. Bunun adı. Bunun başlangıç üyeleri Henry Russell'tır. Diyor ki bu dergi bazı karikatürler yayınladı. O da kışkırtıcıydı ve onun için bu işten dolayı müdür kendi taifesini ölüme gönderdi. Ve diyor ki bu gibi işler bizim temel yola aykırıydı. Ki bunlar birkaç senedir beri bunu yapıyorlar. Aynı şekilde Papa güzel bir beyanat vermiştir. Düşünce hürriyetinin bir sınır olmalı. Düşünce hürriyetinin anlamı bu değil ki herkes serbest bırakılsın tamamen. Her dinin bir vakarı vardır ve ona saygı göstermek gereklidir. Ve hiçbir dinin saygısına saldırı yapılmamalı. Diyor ki benim yakın arkadaşlarım örneğini veriyor. Onun turlarını dahi organize eden diyor ki eğer o dahi benim anneme lanet ederse yahut onu söverse benim tepkim şu olacak ki ben onun yüzüne tokat atacağım. Ve onun bu tepkisini beklemelidirler benden. Ki ben tokat atayım. Kısacası onun başkasının beyanatını kışkırtmak doğru değil ve bunlar böyle yaptılar. Güzel bir beyanat vermiştir Papa. Müslümanların dahi akıllanmaları lazım ve kötü tepki göstermemeleri lazım şimdi bundan sonra. Bugünlerde medya dünyaya hakim olmuştur ve bir yerde ateşi alevlendirmek yahut onu söndürmek, fesat çıkarmak yahut onu durdurmak bunun büyük bir rolü vardır. Bu sefer ilk defa oldu bu. Bu olaydan sonra İngiltere ve dünya medyaları dahi bizden dahi sordular tepkimizi. Biz bu adam öldürme konusunda biz dedik ki gayri İslamidir bu. Ve biz buna üzülüyoruz. Fakat hürriyet düşüncesinin bir sınırı olmalı. Yoksa dünyada fesat çıkarmanın sorumluları öyle insanlar olacak ki diğer insanların hissiyatını rencide ediyorlar. Kısacası bunun dışında detaylı sözler olduğu matbaada İngiltere'de Sky News, News 5, BBC Radio, LBC, BBC, Leeds ve Londra Live ve diğer birçok Fox, CNN, Kanada gazeteleri vardır. Yunanistan, İrlanda gazeteleri vardır. Bizim düşüncemizi ileri sürdüler. Bizim stüdyoda dahi mülakat yaptılar ve birkaç milyona İslamiyet'in gerçek mesajı ve talimatı böylece ulaştı. Burada Amir Bey ile dahi mülakat yaptılar. Bir televizyon İmam Bey ile dahi yaptı. İmam Atal Mücib Raşid Bey ile. Aynı şekilde Amerika, Kanada, Fransa'da bizim temsilcilerimiz vardır. Onlar ortak oldular. Matbaa takımı vardır. Stüdyoya çağırarak onlarla mülakat yapıldı ve sorular soruldu. Gazeteler bizim makalelerimizi neşrettiler. Yahut da haber verdiler bununla alakalı olarak. Kısacası güzel bu takım dahi güzel hak görev yapmıştır. Amerika ve Kanada'da dahi İslamiyet'in güzel talimatını ileri sürmüştür. Kanada'nın takımının matbaası ile olan alakalı oradaki bir gazeteci yazdı ki ben şu soru soruyorum. Ahmediye Müslim cemaat Müslümanlar arasında küçük bir fırkadır. Fakat buna rağmen o kadar fazla
onlar tarafından medyada haber çıkmıştır, onun sebebi ne? Ve onlar gerçek talimatı ileri sürmeye çalıştılar. İşte bu Allah'ın kaderidir. İslamiyet'in talimatının asıl şekli, şimdi Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in gerçek aşığının cemaati dünya insanlarına söyleyecek. Kendisinden öğrendik biz bunu. Bu bizim görevimizdir. Kısacası geçen hutbemde de söylediğim gibi şimdi kendi ortamımızda dünya insanlarına mesaj verelim ve anlatalım. Bu tepki, yanlış tepki fesadı çıkartacak başka bir şey olmayacak. Ve bugünkü durum tekrar bir ateşi alevlendirecek. Ve bu ateş sonra 4 kenara yayılacak. Dünya ona tahammül edemez şu anda. Onun için yanlış tepkiden dolayı ne insanları kışkırttınız, ne Allah-u Teala'nın cezasını çekiniz. Allah-u Teala dünya insanlara akıl versin. Fakat bir Ahmedi'nin büyük bir rolü bununla birlikte öyle bir yol üzerinde yürümektir ki o Allah-u Teala bize onu söylemiştir. Ya eyyühellezine amenu sallu aleyhi ve sellemu taslima. Ey inananlar, sizler dahi bu peygambere salat ve selam coşku ile gönderiniz. Tabi Allah-u Teala'nın emirlerine göre bir mümin mümkün olduğu kadar amel etmeye çalışmalı. Ve niçin ve neden sorusunu sormamalı. Genellikle sormuyorlar müminler. Bir müminin imanı dini konularını bilirlerse ve dualarının anlayışı ilerlerse, çoğalırsa o zaman emrin, o buyruğun faydalarını dahi öğrenir yahut aklına gelir. Ancak biraz bilgi edindikten sonra öğrenmek dahi İslami talimatının güzel parçasıdır. İslam diyor ki bilgi edinin ve öğrenin ve bilgiyi elde etmeye çalışın. Allah-u Teala ile alaka kurmak için Allah-u Teala'ya doğru adım atın. Kısacası bu Allah-u Teala şöyle buyurmuştur, bunu öğrenin ki hikmet en çabuk sizin aklınıza gelsin ve yavaş yavaş onu öğreneceğiz demeyin. Allah-u Teala'nın emirlerine amel etmenin idrakı dahi size nasip olacak ve bu fehim ve idrak neticesinde daha güzel bir şekilde ona amel edebileceksiniz. Bununla alakalı olarak şu anda ben bazı hadisleri ve Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın bazı iktibaslarını okuyacağım. Onlar salavatın önemini ve faydalarını dahi açıklarlar. Biz Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den ile sevdiğini ileri sürüyoruz, iddia ediyoruz. Ve bu sevgiden dolayı bizim kalplerimiz yaralanıyor. Ne zaman ki Resulullah aleyhinde birisi kötü bir kelime kullanırsa yahut hangi şekilde olursa olsun yanlış bir şekilde Resulullah'a bir söz isnat edilirse bizim kalplerimiz yaralanıyor. Fakat bu sevginin gerçek izharı ve onun faydası nasıl olacak? Bu konuda Hazreti Abdullah bin Mesud'dan rivayet edilmiştir radıyallahu anh. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kıyamet gününde insanlar arasında en fazla bana yakın olan öyle bir insandır ki onlar arasından en fazla bana salavat okuyan olacak. Kısacası Hz. Resulullah ile gerçek sevgi ki onun neticesinde kendisine yaklaşalım, salavat okumakla olur ancak. Sonra Hz. Enes radıyallahu anh
rivayet edilmiştir. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kıyamet gününde o günün tehlikelerinden ve korkunç durumundan en fazla sizin aranızdan korunmuş olan öyle birisi olacak ki dünyada bana en fazla salavat okuyan olacak. Dedi ki benim için Allah-u Teala ve onun meleklerinin salavatı yeterliydi. Bu Allah-u Teala müminlere sevap kazanmanın bir fırsatını vermiştir ki salavat okuyunuz demiştir. Sonra dua etmenin güzel yolu hakkında bir rivayet vardır. Hz. Fuzale bin Ayaz diyor ki ben Resulullah yanındaydım. Adamın birisi geldi ve namaz kıldı ve dua okuyarak dedi ki Allahümme affirli varhamni. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki ey namaz kılan sen acele ettin. Sen namaz kıldığın zaman ve oturduğun zaman Allah-u Teala'nın hamdini ve sanasını yapmalısın ve ondan sonra bana salavat göndermelisin. Ondan sonra hangi dua edersen istersen et. Ondan sonra adamın başka birisi geldi. Allah-u Teala'nın hamdini beyan etti ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e salavat gönderdi. Bunun üzerine Resulullah şöyle buyurdu. Eyyuhal musalli, ey namaz kılan senin duan kabul edilecek. Sonra Hz. Abdullah bin Amr bin As radıyallahu anh rivayet eder. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in şöyle buyurduğunu duydu. Müezzinin ezan dediğini dinlerseniz aynı kelimeleri, onun söylediği kelimeleri tekrar edin ve sonra bana salavat gönderin. Her kim bana salavat okuduysa Allah-u Teala ona 10 kat daha fazla rahmet indirecek. Sonra buyurdu ki benim için Allah için vesile isteyin. Bu cennetin mertebeleri arasından bir mertebedir. Allah-u Teala'nın kulları arasında bir tek insana verilecek ve ben umarım ki o ben olacağım. Her kim benim için Allah'tan vesile istediyse onun için şefaat helal olacak. Kısacası bu salavat Resulullah'ın sevgisini çoğaltıyor. Aynı yerde duanın kabul edilişi için dahi bir vasıtadır ve bağışlanmamız için dahi gereklidir. Hz. Ömer radıyallahu anh şunu söylemiştir. Dua gök ile yer arasında karır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e salavat okumadığınız zaman onlardan hiçbir kısmı Allah-u Teala'nın huzuruna ulaşmaz, yükselmez. Salavat okumak için nasıl çaba sarf edilmeli? Bu konuda Hz. Mesih Maud aleyhissalatü vesselam şöyle buyurmuştur. Kendi bir müridine yazarak siz salavat okumak konusunda çok dikkatli olun ve nasıl bir sevgili bir insan için bir bereket istiyorsa aynı şekilde zevk ile ve ihlas ile Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem için bereket isteyiniz ve çok tezerru ile isteyiniz ve bu tezerru ve duada bir yapmacılık olmasın. Aksine Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile gerçek dostluk ve sevgi olmalı ve gerçekten ruhun doğruluğuyla o bereketler Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem için istensin. Bunlar salavatta zikredilmiştir ve gerçek kişisel sevginin bir alametidir ki insan yorulmasın ve kişisel bir gaye olmasın. Yani şu gayeyle okusun ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah-u Teala'tan bereketler belli olsun. İnsin Resulullah üzerine. Yalnız bu gayeyle olsun. Sonra salavatın hikmetini beyan ederek diyor ki şüphe yoktur ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem başkasının duasına muhtaç değil, hadiste de beyan ettiği gibi. Benim için Allah ve onun meleklerinin salavatı yeterlidir. Fakat bunda
çok derin bir sır vardır. Kim kişisel sevgiyle başkası için rahmet ve bereket istiyorsa, o kişisel sevgiden dolayı o zatın vücudunun bir cüz'ü haline gelmiş olur. Başkası için rahmet isteyen kişisel sevgiden dolayı bu kişisel sevgi alakasından dolayı o vücudu sevenlerin onun bir parçası haline gelmiş olur. Dedi ki hakkında davet edilene verilen feyza davet eden için dahi olur. Kimin için dua ediliyorsa onun üzerine Allah'ın feyzi olur. Aynı feyz dua eden için dahi üzerinde olur. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem üzerinde feyzan, Allah-u Teala'nın feyzanları çoktur. Feyizleri. Onun için salavat gönderen ki kişisel sevgiden dolayı Resulullah için bereket ister. Allah ona çok bereketler verir. Fakat kişisel sevginin bu feyzi çok az belli olur. Onun için görevidir ki kişisel sevgiyi yaratmaya çalışalım. Sonra salavat okumanın sebebini beyan ederek Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam şöyle demiştir. Bizim Peygamberimiz Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in sıdk ve vefasına bakınız. Her çeşit kötü harekete karşı koydu. Musibetlere katlandı fakat aldırış etmedi. Sıdk ve vefası buydu ki bundan dolayı Allah-u Teala lütfetti. Onun için Allah-u Teala buyurmuştur. İnna Allaha ve malaikatahu yusalluna alen nebiyye. Ya eyyühellezine amenu sallu aleyhi ve sellimu taslima. Yüce Allah ve onun melekleri Resulullah'a salavat gönderirler. Ey iman edenler, siz dahi Resulullah'a salavat okuyunuz. Dedi ki bu ayetten anlaşılıyor ki Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in amelleri öyleydi ki Allah-u Teala onları met etmek için, sınırlandırmak için bir kelime kullanmadı. Kelime bulunabiliyordu fakat bizzat kullanmadı onu. Yani Resulullah'ın ameli salihanın vasfı bir sınırlamadan daha onun dışındaydı. Bu gibi ayet başka hiçbir peygamber için kullanılmamıştır. Hz. Resulullah'ın ruhunda bir sıdk ve vefa vardı. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in amelleri Allah-u Teala'nın gözünde o kadar sevimliydi ki Allah-u Teala ebedi olarak emir verdi. Gelecekte insan teşekkür etmek için salavat göndersinler. Sonra şunu beyan ederek salavat istikamet ve dua kabul edilişinin vasıtasıdır. Mesih Muhammed Aleyhisselam der ki Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in kişisel sevgisinin çoğaltılması, yenilenmesi için, onu yenilemek için her namazda salavat okuma gerekli oldu. Ki bu duanın kabulü için, istikamet için bir vasıta eline geçsin. Salavat istikameti elde etmenin büyük bir vasıtasıdır. Onu çok yapın. Bir gelenek olarak değil. Aksine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in güzelliğini ve ihsanını gözlerinizin önünde bulundurarak ve derecelerinin ilerlemesi için ve başarısı için bunun neticesi şu olacak ki duanın tatlı meyvesi elinize geçecek. Bu derecelerin çoğalması nasıl oluyor onu daha sonra beyan edeceğim. Sonra der ki bu çağ ne kadar bereketli bir çağdır ki Yüce Allah bu musibetli günlerde ancak kendi lütfuyla o günlerde dahi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aleyhinde kötü kelimeler kullanılıyordu.
bu musibetli, sıkıntılı günlerde ancak kendi lütfuyla Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yüceliğinin izharı için bu mübarek irade yapmıştır ki gaybten İslamiyet'in yardımını sağlamıştır ve bu cemaati oluşturmuştur. Ben sormak istiyorum, kalbinde İslamiyet kalbinde bir sancı duyuyorlar ve gerçekten seviyorlar İslamiyet'i, saygı gösteriyorlar, onlar söylesinler. Bundan daha büyük bir zaman geçmiş midir ki üzerinde o kadar küçültme ve küfür edilmiş olsun Resulullah'a ve Kur'an-ı Kerim küçük düşürülmüş olsun. Sonra ben Müslümanların durumuna üzülüyorum ve bazen bu sancıdan dolayı ben rahatsız oluyorum ki onlarda bir kadar his dahi kalmamıştır ki o eziyeti duysunlar. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in zerre kadar izzetini, hürmetini Allah sevmiyor muydu ki gökten bir bereket indirmesin bu kadar sövmelerine mukabil? İnsanlar Resulullah'ı o kadar sövüyorlar. Allah-u Teala buna mukabil bir nizam ortaya çıkarmamalıydı. Çıkarmamalıydı. Allah-u Teala bir cemaat kuracaktı. Ve bu İslamiyet'in muhaliflerin ağzını kapatarak Resulullah'ın yüceliğini ve temizliğini gösterecekti dünya insanlarına. Güzel talimatıyla dünyanın insanlarını susturacaktı. Sopalarla değil. Ki onun Allah ve onun melekleri Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem nasıl durud ediyorlarsa bu salavat ne kadar gereklidir ve onun zuhurunu bu cemaat şeklinde yapmıştır. Ahmediye cemaati şeklinde. Onun için bizim daha da fazla görevimiz oluyor ki Resulullah eskiden daha fazla salavat okuyalım. Hz. Mesih Maud Aleyhisselam dedi ki beni şu gaye için gönderildim ki ben Resulullah'ın kaybedilmiş olan yüceliğini tekrar ortaya çıkarayım ve Kur'an-ı Kerim'in doğruluğunu insanlara göstereyim. Onun için salavatı çok okumak her Ahmedi için gereklidir. Ki Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın geliş gayesini tamamlayan olalım. Yüce Allah'ın sesini üzerinde labbek diyenler olalım. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile sevgi iddiası üzerine yalnız naralarla bu sevgi hakkı eda edilmeyecek. Gayri Ahmedi Müslümanlar onu yapıyorlar. Bu sevginin hakkını vermek için bugün her Ahmedi milyonlarca defa rahmet ve salavat kalp sancısı ile Resulullah'a gönderecek ve gökyüzüne ulaştıracak. Bu salavat kurşunlardan daha fazla, tüfek kurşunlarından daha fazla düşmanları yok etmek için kafi olacak. Sonra daha fazla izah ederken salavat okumanın yolu nedir? Mesih Maud Aleyhisselam der ki bir muridine yazdığı mektubunda diyor ki bu daima düşünün ki gelenek ve adetten külliyeten pak olsun sizin bu ameliniz. Yalnız amel adete bağlı olmasın ve kalp sevgisinden dolayı ortaya çıksın. Bunun gelenek ve adetten onu çıkarın ve kalp sevgisi bir pınar gibi fışkırsın. Mesela dedi ki salavat bu şekilde okumayınız. Ki nasıl genel insanlar papağan gibi okuyorlar. Ne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in ile kamil bir ihlas oluyor ne de tam huzuruyla Resulullah için bereket istiyorlar. Bereket ilahi. Salavattan önce şu dininiz olmalı. Ki sevgi irtibatı
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile olan o kadar derece ulaşmıştır ki insanın kalbi asla düşünmesin ki başlangıçtan sonuna kadar öyle bir insan geçmiş olsun ki o mertebeden daha fazla sevgiye sahip olsun. Yahut öyle bir insan gelecek ki bundan daha fazla olacak bu sevgide. Öyle bir sevgi olsun insanın kalbinde. Hiçbir insanın kalbinde düşünce dahi olmasın. Çok düşünmeliyiz. Hiçbir insan Resulullah'tan önce vardı ki öyle sevilen olsun ve daha sonra da sevilen bir çocuk, bir erkek ortaya çıkamasın. O derece sevilen. Yahut onunla ilerleyen birisi ortaya gelecek. Bu din böyle ileri sürülsün ki gerçek sevgililer Hz. Resulullah'ın sevgisinde musibetler ve sıkıntıya giriyorlarsa yahut gelecekte sıkıntıya gireceklerse insanın aklına gelen bütün sıkıntıları elde etmek için onu elde etmeye, insan onu kaldırmaya razı olsun. Şu sıkıntılar olabilir. İnsan kalp huzuru ile Allah Resulullah'ın sevgisi için o sıkıntılara girmeye razı olsun. Dedi ki öyle hiçbir akıl bir sıkıntı söylemesin ki kalp onu kaldıramasın. Öyle bir buyruk akıl ileri sürmesin ki kalp ona itaat edemesin. Ve öyle bir mahluk dahi kalpte olmasın ki o cinsin sevgisine ortak olsun. Ve din böyle olursa, öyle iman çoğalırsa o zaman salavat söylediğim gibi bu gayeyle okumalıyız ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kamil bereketi Resulullah'a indirsin ve kendisini bütün alem için bereketlerin pınarı haline getirsin ve onun büyüklüğü ve şanı bu alem ve o alemde zahir etsin. Bu dua huzur-i tam ile olmalı. Kalp derinliğinden olmalı. Dikkatli bir şekilde olmalı. Nasıl ki birisi sıkıntı anında dua ediyorsa, hatta daha fazla tezerrü ile bu dua edilmeli. Ve kendi parçamızı tutmamalıyız içine. Ki şu sevap olacak ya şu derece bana nasip olacak. Haliseten şu gaye olmalı ki Allah-u Teala'nın tam bereketleri Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem üzerine nazil olsun ve onun celali dünya ve ahirette parlasın ve bunun üzerinde insan himmet etmeli ve gece gündüz dikkat etmeli. Öyle ki hiçbir murat bundan daha fazla olmalı insanın kalbinde. Böyle bir şekilde bu salavat okunursa gelenek ve adetin dışında olacak ve çok büyük nurlar ortaya çıkacak bunun neticesinde ve huzur-i tamın bir alameti budur ki genellikle ağlayış dahi bununla birlikte olsun. Öyle ki uyku ve uyanıklık eşit olsun. Sonra dua ve muridine dua rahmet okuma konusunda şöyle diyor ki teheccüd namazı ve genel virdlerde gelenek meşgul olun. Teheccüdde çok fayda vardır. İşsiz bir insanın bir faydası yok. Rahata düşkün olanın bir faydası yok. Allah-u Teala dedi ki وَالَّذِينَ جَاهَدُوا فِينَا لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا Benim yolumda cihad edenlere biz kendi yollarımıza ulaştıracağız buyurmuştur. Dedi ki rahmet göndermek öyledir ki Resulullah'ın dilinden çıkmış olsun o salavat. O da şudur. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammedin kema salleyte ala İbrahim'e ve ala ali İbrahim'e innaka hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammedin ve ala ali Muhammedin kema barakta ala İbrahim'e ve ala ali İbrahim'e innaka hamidun mecid. Dedi ki bir muttaki insanın dilinden çıkan kelimelerde mutlaka bereket olur. Onun için düşünmemiz lazım. Muttakilerin lideri
ve peygamberlerin liderlerinin dilinden çıkmış olan kelimeler, demin okunan salavat ne kadar bereketli olacak. Kısacası bütün bereketlerden bu daha bereketlidir. Benim virdim de budur. Mesih Muhammed Aleyhisselam diyor. Ve ben sayıya bağlı kalmıyorum. İhlas ve sevgiyle ve huzur ile ve dikkatle ve tezerru ile okumamız lazım. Ve mutlaka okuyunuz ki ağlayış ve etki durumu ortaya çıkmasın ve kalpte inşirah ve zevk bulunmadıkça bunu okumaya devam edin. Yüce Allah bu ruh aramızda yaratsın. Bizim kalbimizden öyle bir salavat çıksın ki arşa ulaşsın ve bize dahi bereket versin. Allah-u Teala'nın lütfuyla aramızdan öyle insanlar vardır ki bu salavat okurlar ve durmadan okurlar ve Allah-u Teala onların feyizlerin manzaralarını dahi kendilerine gösterir. Allah-u Teala'ya dua ediyorum. Öyle salavat okuyanların sayısı daha da çoğalsın cemaat içinde. Onun faydası cemaat bakımından dahi olacak. Cemaatin ilerlemesinde de olacak. Hz. Müslim Mev'ud salavat okumanın yolu insanın hoşuna gidiyor. Tabi biz ona okuyoruz onu. Fakat bu öyle bir yoldur ki ben sizin önünüze dahi koymak istiyorum ki onunla salavat ile birlikte Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem olan kişisel sevgiyi daha da çoğalmış oluyor yeni bir şekilde ve cemaatin ilerlemesi için dahi bu gereklidir. Mesih Müslim Mev'ud diyor ki biz başkası için dua ettiğimiz zaman bu dua bir şekilde bizim için dahi derecelerin yükselmesine sebep olur. Biz salavat okuduğumuz zaman onun neticesinde Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in dereceleri yükseldikçe bizim derecelerimiz dahi çoğalıyor. Ve o Resulullah'a mükafat verilerek onun vasıtasıyla bize de ulaşıyor. Onun örneği böyledir ki Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e bu ümmet için kendi bereketini verir ve o bereketler Resulullah'ın vasıtasıyla bize verilir. Biz salavat okuduğumuz zaman ve Allah-u Teala'nın bereketi neticesinde Resulullah'ın derecelerini yükseltiyorsa lazimen Allah-u Teala Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e şunu dahi söylüyor ki bu hediye filan mümin tarafından sana gönderilmiştir. Bunun üzerine onun kalbinde, Resulullah'ın kalbinde bizim hakkımızda dua çıkıyor kalbinden ve Allah-u Teala'nın duası neticesinde o bereketlerden bize de pay veriyor. Diyor ki ben kendim hakkında söylüyorum. Ben her ne zaman Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın mezarına dua etmeye gidiyorsam ben şöyle dua ediyorum. Önce Resulullah'a salavat okuyorum. Ondan sonra Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam için dua ediyorum ve dua şöyle yapıyorum. Ya Rabbi benim elimde öyle bir şey yok ki ben bu büyüklerime hediye olarak ve gönderebileyim. Benim elimde olan bunlara fayda veremez. Ancak senin elinde her şey vardır. Onun için ben senden dua ediyorum sana. Sen bana lütfederek benim adıma onlara cennete öyle bir hediye ver ki daha önce kendilerine verilmiş olmasın. Onlar soracaklar. Ya Rabbi bu kimin tarafından geldi? Allah hediye verecekleri zaman. Ve Allah-u Teala onlara anlatıyor kimin tarafından geldiği, onun için dua ediyorlar. Ve böylece dua edenin dereceleri dahi yükseliyor. Ve bu dua Kur'an ve hadisten de ispat ediliyor ki İslamiyet'in talimatıdır. Hiç kimse inkar edemez ki dua ölmüş olanlara mutlaka fayda verir. Kur'an-ı Kerim dahi fahiyyu be asana menha diyerek buna dikkatimiz çekmiştir ki size birisi hediye verirse siz ondan daha büyük hediye verin. Daha güzel hediye. Yahut en az aynısını geri gönderin. Onu verdiği hediye kadar. Kur'an-ı Kerim'in bu ayetine göre biz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yahut Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam için dua ettiğimiz zaman ve kendisine salavat okuduğumuz zaman Allah-u Teala bizim adamızda bu dua neticesinde onlara bir hediye verecek.
Biz bilmiyoruz ki cennette hangi nimetler vardır. Ancak Allah-u Teala o nimetleri bilir. Onun için biz dua ettiğimiz zaman ya Rabbi sen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e öyle bir hediye ver ki ondan önce kendisine verilmiş olmasın. Bu lazimidir ki o hediye kendisine verildiği zaman mutlaka anlatılıyor ki filan zat tarafından gönderilmiştir bu sana. O zaman nasıl olabilir ki bu bilgiden sonra sessiz kalsın ve hediye gönderen için dua etmesin? Bunun neticesinde onun ruhu Allah-u Teala'nın kapısına eğilecek ve diyecek ki ya Rabbi sen şimdi bizim adamımızda ona daha güzel mükafat ver. Öyle bir şekilde fahiyyu be ahsana menhaya göre o dua salavat gönderene geri gelecek ve bunun derecesinin yükselmesine sebep olacak. İşte bu yoldur ki birisi müşrikane bir hareket yapacağına biz kendimiz dahi fayda edebiliriz ve kavim dahi istifade edebilir. Kavmi ve ferdi her iki fayda olabilir. Böyle salavat okumak neticesinde. İşte yol budur. Bu yol öyledir ki daha önce de beyan etmiş bulunuyorum. Bununla cemaatin ilerlemesinin yolları dahi açılır ve cemaat ilerlerse Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e salavat okuyanların sayısı çoğalırsa muhaliflerin sayısı azalacak. Ayrıca başka bir şey de söylemek istiyorum. Bazı kimseler sorarlar. Allahümme salli ala Muhammedin ve Allahümme barik ala Muhammedin ayrı ayrı niyedir? Lugatta şöyle izahat vardır. Lugat bakımından as-salat demek at-tazim, yücelik vermektir. Onun için buna göre Allahümme salli ala Muhammed'in anlamı şu olacak bu duanın. Ya Rabbi sen Muhammed'e bu dünyada onun zikrini yükselterek ve onun mesajını başarıya ulaştırarak ve üstünlük vererek ve şeriyet için beka ve devam mukadder kılarak ona yücelik ver. Ahirette onun ümmeti için şefaatini kabul et. Ve onun ecrini kat kat çoğaltarak ona yücelik ver. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın iktibaslarında dahi bunun detaylı şekil gelmiştir. Fakat lügat bakımından anlayınız. Sonra şöyle vardır lügatta Resulullah'a salavat hakkında barik ala Muhammedin ve ale Muhammedin kelimeleri vardır. Bunun anlamı şudur ki ya Rabbi sen hangi yücelik ve yüce şan ve büyüklük Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem için mukadder kıldıysan kendisi için onu ortaya çıkar ve ona ebedilik ver ve devam ver. Ebedi olsun o. Kısacası özet şudur. Allahümme salli ala Muhammedin de kendi şeriatının üstünlüğü ve ebedi olarak kalması ve ümmet için şefaati için feyiz bulması için dua vardır. Ve Allahümme barik kelimelerinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yüceliği ve büyüklüğü ve şanı ebedi olarak kalması için duadır. Şanının. Allah-u Teala bize gerçek manada salavat okumamızı nasip etsin ve bu salavat neticesinde biz Allah-u Teala'ya yaklaşalım. Aynı yerde biz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in sevgisinde ebedi olarak çoğalalım, ilerleyelim. Ve Resulullah'ın şeriatinin yayılması işi konusunda yeteneklerimizi harcadelim. Kendi talimatına göre dünyadan fitne ve fesadı sona erdirmek için kendi rolünü oynayanlardan olalım. Allah-u Teala onu bize nasip etsin. Amin. Şu anda ben 2 kayıp cenazeyi kıldıracağım. Birincisi Mevlevi Abdülkadir Dehlevi Derviş Kadiyan'ın cenazesidir. 10 Ocak 2015 günü vefat etti. 96 yaşında. Mevlevi Abdurrahim sahabi Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın sahabisinin oğluydu. Medrese Ahmediye'den Mevlevi Fazıl imtihanını başardı. Kadiyan'da birçok görevde bulundu. Mahalla Ahmediye'de genel sekreter, sonra uzun zaman naib nazır Davut-u Tabliğ,
Sonra muavin nazırala kaldı. Sonra Nazım Caidat olarak görev yaptı. Kazi görevini yaptı. Editor Sadr Anjuman Ahmediya, Sekreteri Behişti Makbara, Naib Sadr Ansarullah görevlerini yaptı. Bir makalesi Dastane Derveş ve Zabane Derveş adı altında Mişkat'ta çıkmıştı. 2003 senesinde Kasım'da beyan etti ki Hazreti Mir Muhammed İshak radıyallahu anh Madrasa Ahmediye'de kendilerine yüksek sınıflarda hadis okuturdu. Beni çok severdi. Bana dedi ki Mısır'a giderek talimat, bilgi edineceği konusunda ricada bulun. Ben ricada bulundum. Dediler ki senin elinde pasaport yapacağının parası yok. Mısır'a nasıl gidebilirsin? Ben Hazreti Mir Sahib'e bunu söyledim. Ondan sonra 2 gün sonra rüya gördüm. Hazreti Mevli Şehreli geldi ve dedi ki Abdülkadir Mısır. Bu rüya dahi ben Hazreti Mir Bey'e anlattım. Tesadüf şu oldu ki 2. Cihan Savaşı zamanıydı ve Ahmediye cemaati tarafından gençler orduya katılıyordu. Ben cemaat tarafından orduya girdim ve haftada bana izin veriyorlardı. Böylece ben Mısır'a geçtim. Ben oradan Roma'ya gitmeyi karar verdim. Hindistan'a geleceğime. Orada bir kilisenin bitişinde bir salon vardı. Sormam üzerinde dediler ki haftada bir gün, pazartesi günü burada Papa konuşma yapıyor. Ve insanlar görüyorlar kendisini. Diyor ki pazar günüydü, pazartesi günü. Ben dahi salona girdim. Orada insanlar daire şeklinde duruyorlardı. Savaştan dolayı Papa huzurdan bahsetti. Dünya huzurundan konusunda konuşma yaptı. Sonra oradan geçerken geri gidiyordu. Ben yanımdan geçerken her iki elimi tokalaşmak için ilerlettim. Papa benim ellerimi yakaladı. Ben onun elini yakalayarak İslamiyet'in mesajını verdim. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın Mesih'in tekrar gelişi konusunda dedim ki o zahir olmuştur. Hazreti Mirza Ghulam Ahmed Kadiyani Mesih olduğunu iddia etmiştir. Ben onu kabul ettim. Ve sizin dahi onu kabul etmenizi istiyorum. Ve böylece mesaj ulaştırdım. O benim sözlerimi dinledi ve memnun oldu. Sonra bütün Avrupalılar ve Amerikalılar benim etrafımda toplandılar ve cesaretimi methettiler ve onlara dahi tebliğ yaptım. Pop'un tebliği, İslam tebliğinin zikri Tarihi Ahmediye'de de vardır. Zikredilmiştir. Bu konuda dua kabul edilişinin ve birçok olayını beyan etmiştir. 1969 senesinde hac yaptı. Merhumun 3 kızı ve 4 kızı vardır. 3 oğlu. Fakir olmasına rağmen güzel onlara okullarda okumalarını sağladı. Büyük oğlu Almanya'dadır. Dervişlik durumunda doğdu. İlk oğluydu. Dedik onun kızı vefat etmişti birkaç önce. Tek başına kalıyordu Kadiyan'da. Kızları Almanya'ya gelmesini söylediler. Dedik lütfen böyle bir şey söylemeyin bana tekrar. Yıllarca tekrar Kadiyan'da kaldı yılbaşına ve sonuna kadar dervişlik sözleşmesini tamamladı. Kadiyan'da Behişti Makbara'da defnedilmiştir. Allah-u Teala derecelerini yükseltin ve evladının dahi onun yolu üzerinde yürümelerini nasip etsin. 2. cenaze Mukarreme Mübareka Begüm Bişir Ahmed Hafzabadi'nin karısıdır Derviş Kadiyan. 3 Ocak 2015 senesinde 83 yaşında vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Babası Şefi Ahmed merhum UP'nin sadrı idi. Hz. Müslim Maud radıyallahu anh'ın 1945 senesinde ülkenin bölünmesinden sonra Pakistan'da evlenmek zor olur. Dervişle Kadiyan'da evlenseler. Bunu için Beşir Ahmed Hafzabadi Avrupa'dan bir kız buldu. 1900 bilmem kaç senesinde merhume namaz kılar, oruç tutardı. İhlas sahibi dindar bir kadındı. Mücevheratını çanda olarak verdi.
kocasıyla birlikte sabırla bir şekilde derviş görevini yaptı. Her durumda onunla birlikte kaldı. Şimdi Allah-u Teala'nın lütfuyla durum çok değişmiştir. İlk günler çok sıkıntılı günler idi. Hilafeti çok severdi. Ve merhumenin bir oğlu Munir Ahmed Hafızabadi vekili Ala Sadr Anjuman Tehrik-i Cedid'dadır. Tehrik-i Cedid ve Sadr Management Committee Fazl-ı Ömer Press'in sadrıdır. Vakf-ı Zindagi'dir. İkinci oğlu doktordur. 3 kızı Pakistan'dadır. 2 kız vefat yanındaydı. Merhume Musiye'ydi. Beşli makbarada defnedilmiştir. Allah-u Teala derecelerini yükseltsin. Evladı arasında dahi Ahmedi devam etsin. Daha fazla katılan olsunlar, imanları, yakinleri çoğalsın. Elhamdülillah nahmaduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.